kilku miesięcy starał się o widzenie z panem. Nie prowadzę tej sprawy. Dlaczego? 종신형을 선고받은 흉악범의 면회 요청. 그런데 한 가지 이해되지 않는 건 아무리 기억을 되돌려 보아도 그와의 접점이 하나도 없었고 Cokolwiek mi powiesz lub zrobisz, nie mam wpływu. Jednak jesteś ciekaw tego, co powiem. Czego chcesz? Wyjaśnić to, co ci zrobiłem. Nawet cię nie znam. Ale ja znam ciebie. Miał pan kiedyś córkę, prawda? 딸이라는 아픔의 스위치를 건드려버리는 대담함. 결국 모든 이들을 물릴 수밖에 없었는데요. Nie byłem typowym cynglem, a miałem swoje zasady. Kobiet nie tykałem. To był 2009 rok. Dostałem namiarę. Przekazano mi, o której obiekt będzie wracał do domu. Długi, kolorowy płaszcz. Czego ty kurwa zmierzasz? Cel ma na imię Alex. Nie wiedziałem, że to jest skrót od Aleksandry. 비행선이 교통사고로 사망한 줄 알았던 딸아이가 사실은 청부살인으로 사망했다는 청천벽력 같은 소식이었죠. To ja zabiłem pańską córkę. To co to zlecił? Powiem, jak coś dla mnie zrobisz. W dniu dziś mija 15 lat od największej tragedii w historii polskich imprez. Życie straciło 28 młodych ludzi. To dla ciebie, Kryta. dotknęliśmy się wzrokiem. 폐제철소에서 일어난 끔찍한 방화 사건. 그런데 더 비참한 건 대부분이 대피하는 도중에 압사당해 사망했다는 사실. Oto tylko jedno spojrzenie, a dla nas swoistym hymnem tamtej tragedii. Inaczej wygląda świat. 유일한 생존자 주인공 그레타에게는 천사라는 애칭도 사치일 뿐 지금까지도 악몽에 시달리고 있었고 Dzień dobry. Halo, halo. Tak? Chciałam odebrać zdjęcia. Szacun, bo teraz to mało kto wywołuje zdjęcia, wszyscy tylko... Dziękuję i do zobaczenia. Do zobaczenia. 그럼에도 눈에 넣어도 아프지 않을 아이들과 남편이 있어 그나마 보통의 삶을 이어갈 수 있었는데요. 그런데 가족들 사진 가운데에 난데없이 끼워져 있는 그 정체를 알 수 없는 사진 한 장. 사진관에서 실수를 했다고밖에 생각할 수 없었고 To kto? Pani Rębiewska-Ławnicza. Gdzie ja jestem? Lekarz mówił, że możesz mieć luki w pamięci. Rafał? 매해 사고 당일이 되면 꽃을 보내는 베스파 아저씨의 정체. 다름 아닌 15년 전에 남친 라파오의 아버지였는데요. Jak ci się podobały kwiaty? Trzeba je przyciąć co 2 dni. Dziękuję. A może spotkalibyśmy się na kawę? To jest bardzo miłe z pana strony, że pan może już dość tych kwiatów. 이토록 자상한 아저씨에게 부담을 느끼는 이유. Naprawdę proszę mnie zrozumieć. W każdym razie zawsze możesz zadzwonić, bez względu na porę. 불을 위해서라면 물불을 가리지 않는 아저씨는 검은 조직의 보스였던 거죠. Hej, wróciłem. Jesteś w domu? Hej. Ale jestem padnięty. Co? Co, męczyły cię media? Już sobie chyba dali ze mną spokój. Słuchaj, znasz to zdjęcie? Znasz je? Nie. 그런데 한 가지 의아한 건 이 비닐을 쓴 남자와 남편이 제법 닮아 있었다는 사실. Mogę zagrać na kompie? 남편은 내가 훨씬 잘생겼다며 웃어 넘겨버리는데요. 그런데 잠시 후 Jacek! A gdzie tata? Nie wiem, był tu, ale poszedł. Jacek? 분명 테이블 위에 올려둔 사진이 감쪽같이 사라져버린 데다가 말도 없이 집을 나서는 남편. 아니나 다를까 휴대폰도 받지 않았죠. Prokuratura Warszawa Śródmieście jest umówiony na widzenie. Marek Skalewski. Nikt pana nie zawiadomił. Wczoraj go znaleźli w celi, powiesił się. Ja już nie mam siły, rozumiesz? To jest chore. Jak to się ma kurwa ułożyć, co? Posłuchaj, ja nie mogę i nie chcę jej dłużej okłamywać. Na co mam czekać, co? 말도 없이 집을 나간 야츠크가 긴박한 통화를 하는 사이 그레타가 유일하게 믿고 의지할 수 있는 존재. 절친 카밀라에게 도움을 청할 수밖에 없었고 Okej, dzięki. Zobaczył podrzuconą odbitkę, poszedł do Maxa, zająć się mężem i ogarnąć Nikolę do szkoły. 다음날 아무렇지 않게 돌아올 거라며 친구를 안심시켜주는 게 그나마 카밀라가 할 수 있는 최선이었는데요.
No chodź. 남편과 아이들까지 핑계대며 귀가를 서둘렀던 이유, 차마 절친에게도 털어놓지 못할 은밀한 취향 때문이었고, 한편 누가 보더라도 내 뒤를 쫓는 의문의 차량. Czemu za mną jeździsz? Po co ta szopka ze zdjęciem? Odpierdolcie się ode mnie. 도대체 그 사진은 누가 넣어둔 것이고 왜 남편은 황급히 집을 나서야 했던 걸까? 사건은 더더욱 미궁속으로 빠져들기 시작했고. O, Greta, właśnie miałem do ciebie dzwonić. Wczoraj nie przyszedł do pracy. Dzwoniłem do niego kilka razy, ale... 게다가 아직 48시간이 되지 않았다며 실종 신고까지 접수해주지 않는 최악의 상황. 그레타가 의지할 수 있는 거라고는 결국 SNS뿐이었는데요. Reszty nie trzeba. Daj spokój. 술주정뱅이가 되어버린 의문의 남자, 그레타와의 기억이 떠오르기 시작하죠. Dzisiaj nieczynne, zapraszam jutro. Pan w sprawie mojego męża? Poznaje pani to zdjęcie? 사진 속 X표로 가려진 여인이 다름 아닌 가예비치의 딸 알렉스였던 것. 결국 얼마 전 사망한 청부살인업자의 이야기까지 꺼낼 수밖에 없었고. Ja nie rozumiem, jaki to ma związek ze mną i z moim mężem. Jeszcze nie wiem. Chciałem znaleźć cokolwiek. 가예비치가 내민 또 다른 사진 한 장. 누가 보더라도 임신을 한 것 같은 모습이었는데요. To nasz Jacek, odezwij się. Moja córka była w ciąży z pani mężem. 이를 증명이라도 하듯 남편에게 완전히 빠져버린 듯한 눈빛. 가예비치의 추리대로라면 남편이 자신의 과거를 들킬까 황급히 집을 나가버린 게 조금이나마 이해될 수 있었고. Cześć Kamila, słuchaj, mam prośbę. Muszę coś załatwić. Dobra, dzięki. 지금 이 상황에서 유일하게 나를 도울 수 있느니 베스파 아저씨를 찾게 되죠. Mój mąż zaginął. Zupełnie nie wiem, co mam robić. Mógłby mi pan jakoś pomóc? Dobrze, spróbuję się czegoś dowiedzieć. Telefon do pana. 그런데 이때 걸려온 전화 한 통. 베스파의 낯빛이 급격히 어두워지기 시작하는데요. A słyszałaś, że ten Wiktor Lewiński, podpalacz, powinien dostać dożywocie? Odsiedział 15 lat. Nie wiem, może już wystarczy. Podobno chce ujawnić jakieś nowe informacje na temat... Jakie informacje? Podpalił halę, bo był sfrustrowany skreśleniem z listy studentów. 이렇듯 빅토르에 대해 갑론을 박이 한창이던 그때. Cześć Maryla. Mam do ciebie prośbę, czy mógłbym trochę cennego sprzętu w bagażniku i nie chciałbym go zostawić na zewnątrz na noc. Już otwieram. Szkoda, że nie uprzedziłeś, że przyjadę. 서로가 초면이었음에도 무언가 물 흐르듯 자연스러운 이유, 다름 아닌 어른들의 놀이를 위해서라는 분명한 목적을 가지고 있기 때문이었고. Napijemy się? Czemu nie? 프로필 사진빨이 좀 있긴 했지만 제법 만족스러운 실물. 이 남자의 심장이 본격적으로 나대기 시작하는데요. 그런데 Maryla? Maryla? Kto to jest? Co ty tu robisz? Kim ty jesteś? 같은 시간 남편이 누군가로부터 협박을 당하고 있을 거라는 불안함. 그레타는 경찰서를 찾게 되죠. Pani mąż już wcześniej znikał? Nie. Macie państwo jakieś problemy małżeńskie? Gdzie pani poznała męża? To ma jakieś znaczenie? We Francji. Może to ważne. 안 그래도 제법 나이가 있어 믿었지 않았는데 좀처럼 수사의 의지가 느껴지지 않는 질문까지 결국 금세 자리에서 일어날 수밖에 없었고. Zadzwonisz do swojej żony. Powiesz jej, że potrzebujesz jeszcze paru dni. Żona i twoje dzieci skończyły jak ta dziewczyna. To jak? Dzwonimy? Posłuchaj, nie mogę długo rozmawiać, potrzebuję... Jacek, wszystko jest w porządku? Greta, potrzebuję przestrzeni, rozumiesz? 그런데 이해되지 않는 건 굳이 경찰에 신고하지 말라는 당부를 건넸다는 사실. 안심이 되기는커녕 오히려 걱정이 배로 늘어나 버렸는데요. 그런데 잠시 후
산드라를 통해 남편의 행방을 찾을 수 있지 않을까라는 작은 희망도 잠시. Poza tym, jako prawniczka pana Ławniczaka, nie mogę komentować jego spraw. Gdzie jest Jacek? A skąd miałabym dowiedzieć? Bo dzwonił do pani tuż przed tym, jak zniknął. Nie mam z nim kontaktu. To dlaczego zadzwonił akurat do pani? Ma jakieś kłopoty? To pani tak twierdzi. Pytam, czy zna pani to zdjęcie? 그 어떠한 대답도 왜 남편이 변호사를 선임하고 있는지에 대해서도 묵묵부답을 시전. Aha, ja nagrywałam tę rozmowę. Na wypadek, gdyby w przyszłości chciała pani przekręcić moje słowa. 이렇게 일말의 희망은 산산이 부서질 수밖에 없었는데요. Powiedz, gdzie odstawić Ławniczaka i rozliczamy się. 그렇다고 마냥 이대로 물러설 수는 없는 상황. Zadzwonię później. Dobra, uważaj. 결국 산드라의 뒤를 밟게 되고 Pani mecenas, po 15 latach podpalarz z koncertu wychodzi. Dlaczego postanowiła go pani reprezentować? 이 무슨 운명의 장난인 걸까? 나에게 씻을 수 없는 트라우마를 안긴 존재. 방어범 빅토르의 변호까지 맡고 있었죠. Muszę zdobyć telefon do matki Szymona. To wdowa, mieszka pod miastem. 조만간 약속을 잡아 자세한 이야기를 들을 수 있을 거라는 한 줄기 희망이 드리우기 시작했고. Tak. Ładna. 산드라의 피드 하나하나를 살펴보던 그때 Czekaj. Czego szukamy? Tego zdjęcia. 왠지 모르게 낯설지 않은 느낌. 남편이 지닌 사진들 중 하나라는 느낌을 지울 수 없었는데요. Jest, mam. Wiedziałam. To jest Jacek? Nie wiem, ale jeśli... 그런데 냉담하게 밀쳐내던 변호사, 다름 아닌 남편의 누나였고 Późno już. Powinieneś spać. 한껏 엑셀을 밟은 덕에 그리 늦지 않게 집에 도착. 즐거운 시간을 보내려던 그때 마릴라는 온데간데 없이 사라져버렸고 Kancelaria Barton-Krysicka, Sandra Kowalska z tej strony. Czy możemy się spotkać? To znowu pani. Halo? 이대로 날이 밝기를 기다릴 수는 없는 노릇. 다시금 산드라를 찾을 수밖에 없었는데요. Nie odpowiedziałaś mi na pytanie. Co ukrywasz? Oto. I oto. Jesteś jego siostrą? Ta mąż ci nie powiedział? Tylko, że z nim zawsze były problemy. Odwrócił się od rodziny. 그래서였을까? 그간 남편이 가족 이야기를 하지 않았던 이유와 마주하게 되지만 문제는 그게 전부라는 사실. 남편의 행방에 대해서는 전혀 알아낼 수 없었고 같은 시간 마릴라는 세상 황망한 죽음을 맞게 되는데요. 문제는 지난밤 무언가 심상치 않음을 카밀라가 느껴버렸다는 거죠. Cześć. Cześć Kamila, słuchaj, on dzwonił nie tylko do Sandry, ale wielokrotnie dzwonił jeszcze do kogoś. Aktywistka, pisała artykuły do różnych portali. Justyna Dudzińska. Słuchaj Kamila, ta kobieta 2 tygodnie temu została zamordowana. Rozmawiali 18 minut. 그런데 이때 의문의 남성이 시야에 들어오기 시작. 서둘러 전화를 끊을 수밖에 없었고 Zadzwonię później. Komisariat Policji Warszawa Południe. Chciałam zgłosić włamanie do mojej sąsiadki. 그 사이 유스티나라는 여인을 검색, 젊은 시절 록밴드 활동을 했다는 인터뷰에서 자연스레 사진 속 여인일지 모른다는 추론을 이어갈 수 있었는데요. Sprawdziłam te numery rejestracyjne, o które prosiłeś. Złapało go na wyjeździe do centrum handlowego. 그런데 여기서 이해되지 않는 건 다 늦은 시간에 쇼핑몰로 향했다는 사실. Halo? Dobrze, tylko odwiedzę dzieci do szkoły. 경찰들마저 인정할 수밖에 없는 실종이 의심되는 상황이었죠. Tym zjazdem mógł albo wjechać, albo wyjechać na niepłatną krajową, że jeszcze do kogoś jechał. Do kogo? Na pewno mi pani wszystko powiedziała? Nie. Nie wszystko. 그리고 잠시 후
Starszy aspirant Marcin Brzęczyk. Dostaliśmy zawiadomienie o włamaniu. Widziała, jak wchodziłem przez drzwi tarasowe. To jest na górze? Żona, Maryla Szyszko. 문제는 그녀에게 남편이 없음을 이미 확인하고 도착했다는 사실. 그런데 오히려 이 킬러에게 무기를 안겨준 꼴이 되어버렸고 Właśnie wskoczyło w system. Lat 49 zamieszkały w Jabłonnej. Kryminalista siedział za napaść z bronią w ręku. Kilka dni temu auto Kowalika jechało, którym zaginiony... Ławniczak jechał pierwszy, a Kowalik gdzieś za nim? Jak to, dwóch poszukiwanych facetów w tym samym czasie? Przypadek? Nie sądzę. Komisariat Warszawa Południe. Ja dzwoniłam wcześniej i zgłaszałam tylko, że ten policjant został pobity, a sprawca właśnie ucieka. No chodź, chodź. 문제는 범인이 향한 목적지는 다름 아닌 그레타의 집이었다는 거죠. Kamila! Ja pojadę. Ty dzwoń na policję. Mój mąż i Greta Rębiewska ścigają go. Jezu, zróbcie coś, no. Najprawdopodobniej wstrząs mózgu. Słuchaj, co tu się dzieje? 그렇게 한참의 시간이 흐르고 마침내 막다른 곳에 도착, 궁지에 모일 수 있었는데요. 그런데 상황 판단을 제대로 하지 못한 채 의욕만 앞선 탓이었을까, 카밀라의 남편은 의식조차 돌아오질 못했고 Najbliższa doba zdecyduje, czy przeżyje. Przepraszam. 그렇게 후회와 죄책감을 끌어안은 채 집으로 돌아오는 길. Pamiętasz mnie? Cześć. Jimmy. Cześć, Greta. Ty jesteś perkusistą, nie? Teraz twoja kolej. Państwa, Greta. 자신의 뮤직비디오 오디션에 나타난 미모의 여인, 리더 지미가 반해버린 만큼 사실상의 당락은 이미 결정되어 있었고 Mamy to! Mamy to! Chwila przerwy, chwila! Słuchaj, w weekend gramy w starej fabryce stali. Tak nie jesteś w moim typie. Skąd wiesz? No chodź, będzie fajnie. Czego ode mnie chcesz? Kompletnie mnie to nie interesuje. Jacek Ławniczak, twój mąż? Wiesz, gdzie on jest? Z tego co wiem, to nie żyje. I to od 15 lat. Nie żyje od 15 lat. Byłaś tam, po koncercie na backstage'u. Jimmy, ja nic nie pamiętam z tego koncertu. Też bym chciał nie pamiętać. O czym ty mówisz? 안 그래도 머릿속이 복잡한데 도무지 이해하기 어려운 이야기들만 겹겹이 쌓여가는 상황. Czy był pan już u matki Szymona Adamiuka? Kiedy? Jak najszybciej. 서둘러 시몬의 본가를 찾게 되죠. To tutaj. A to jest plac zabaw, może być? Dzwoniłem do pani wczoraj, rozmawialiśmy o pani synu. Jak i pomaga biednym ludziom, nic więcej nie wiem. Dzień dobry, ja się nazywam Greta Rębiewska-Ławniczak. Myślę, że mój mąż mógł znać pani syna. 겨우 굳게 닫혔던 문을 열 수는 있었지만 안타깝게도 이들이 할 수 있는 것의 전부. 그 어떠한 대답도 들을 수 없었는데요. Przepraszam, do widzenia. U niej pali się światło, a tamtego wieczoru się nie paliło. Codziennie pani sprawdza jej okna? A może miałam skończyć gdzieś indziej, nie tutaj. Zazdrościłam jej. Tego, jak wygląda, jak żyje, z jakimi mężczyznami się spotyka. Wie pan, 그녀의 부부관계가 무너진 계기는 남편이 한쪽 눈을 실명하면서부터. ma depresję. Proszę, niech się pani uspokoi. Że on panią widział, to zakładam, że pani też zdążyła mu się przyjrzeć. To jest on? Nie. Ciemne włosy i wąsy. Daleski. 그런데 이때 긴박하게 울려대는 휴대전화. Jest to auto? Blachy się zgadzają. Centrum handlowe. Tak jest, to samo. O kurwa! 자신의 차량에서 죽음을 맞이한 실종자, 로만의 시신이었는데요. Najwyraźniej nie jest porywaczem Jacka Ławniczaka. Niech nasz rysownik sporządzi portret pamięciowy, dobra? Ściągnij żonę Kowalika do nas. 그런데 잠시 후. 도대체 어떠한 인과관계를 의미하는 걸까? 야체크 관련 사진이 한가득이었죠. Zna go pani? A tego pani zna? To jest kolega mojego męża z czasów więzienia. Niedawno wyszedł na wolność. I wtedy się zaczęło.
On do czegoś wykorzystywał mojego męża. Muszę pani przekazać złą wiadomość. Mój mąż nie żyje, prawda? Został zamordowany. Bardzo mi przykro, naprawdę. 이로써 드러난 킬러의 정체. To jest bardzo zły człowiek. Przez najbliższe pół roku jestem w wymarzonej podróży po Indonezji. Facet wykorzystuje samotnych ludzi na jakichś portalach, zwłaszcza kobiety. Ich ludzi, ich domy i mieszkania wykorzystuje do swojej dalszej. Jest niebezpieczny i przebiegły socjopata. 그렇지만 시종 일관 이해되지 않는 게 있었으니 도무지 야치쿠와 연결고리를 찾을 수 없었다는 사실. Tego więzienia to już się odzywali, czy jeszcze nie? Jeszcze nie. No i ma na co czekać. Wysyłamy za nim list gończy, okej? 그리고 며칠의 시간이 흐른 어느 날 Dzień dobry. Szukam prokuratora Borysa Gajewicza. Pan Gajewicz już tutaj nie pracuje? 현직에서 물러난 지 2주가 지났다는 충격적인 이야기를 듣게 되죠. Była pani w moim biurze. Mogę to wszystko wytłumaczyć. Tak? Ta dziewczyna ze zdjęcia to pana córka, czy to też kłamstwo? Od informacji, że właśnie zostałem zwolniony z prokuratury. Kiedy dowiedziałem się, że zamordowano moją córkę, albo mi zaufać. Proszę pana, ja chcę po prostu odnaleźć moje... Nie rozumiem sposobu pańskiego działania. 아무리 사정이 있다 하더라도 거짓말을 용납할 수는 없는 상황. 이자를 무작정 믿어서는 안 된다는 불신의 싹이 트기 시작했고 Przez najbliższe pół roku jestem w wymarzonej podróży po Indonezji. 아무도 없다는 걸 재확인한 킬러. 새로운 아지트를 개척할 수 있었는데요. 같은 시간 전혀 예상치 못한 이가 산드라를 기다리고 있었죠. Cześć, piękna. Wpadłem pogadać. Okłamałaś mnie. On żyje. Ładnie się urządziłaś. Z kasą to ty chyba nie masz problemów, co? Powiedz, ile chcesz. Nie rozumiesz. Przez ciebie żyłem z poczuciem winy, że go zabiłem. Mieliśmy umowę, Jimmy. Ale on żyje. Czego chcesz? Sprawiedliwości. Karierę. Dobre imię. Bardzo dużo pieniędzy, wiesz. Proszę. 문제는 흥부를 주체하지 못한 탓에 감내할 수 있는 선을 넘어버렸다는 사실. 결국 경찰에 의해 제지를 당할 수밖에 없었고 Czytasz oświadczenia i ani słowa więcej. Wiem i na wszystkie odpowiadam ja, rozumiesz? Ty siedzisz cicho. 그래서였을까 원래 예정되어 있던 빅토르 기자회견을 일방적으로 취소. Przepraszam, że musieli państwo czekać, jednak konferencja się nie odbędzie. 완벽하게 산산조각 나버린 기억의 파편들이 조금씩 들어맞기 시작. Ład, studencki zespół muzyczny. 사진 속 인물들을 한데 묶을 수 있는 유일한 공통점, 밴드에서 진실을 찾아야 한다는 결론에 다다르게 되는데요. 그런데 Podpisali Adamiuka jako Jacka. Dlaczego nie... Znać go już wcześniej. Pani Alino! Niech pani stąd idzie. Proszę pani, jedyne co wiem, to że Jacek i Szymon grali w jednym zespole. Pani Alino! 여전히 노코멘트를 시전. 그 어떠한 대답 하나 들을 수 없었죠. Dziękuję za podwózkę, pani mecenas. Tylko że ja wciąż nie mogę zrozumieć, dlaczego jednak... Może nie warto rozdrapywać starych ran. Masz 38 lat, całe życie przed sobą. 혹여나 자신이 저지른 짓에 대한 일말의 억울함이라도 있었을까. 일방적으로 취소된 기자회견에 불만이 적진 않았지만 문제는 산드라가 그간 무료로 변론을 해주었다는 사실. Chciałbym z panem się spotkać i... Tak, jeszcze jestem w Warszawie. Dziękuję. 차마 그녀 앞에서 불편한 기색을 드러낼 수는 없었는데요. 그런데 (15년의) 수감생활로는 충분치 않다는 생각이었을까. 자신의 힘으로 빅토르를 단죄해버리는 베스파의 선택. 무언가 촉을 느껴버린 그레타는 더 이상 자신을 지켜줄 필요가 없다며 아저씨를 손절하게 되는데요. Co tu robicie? Wykonujemy swoje... To proszę zadzwonić do szefa i potwierdzić, że 그러던 어느 날 już ochrany. To się stało na tamtym koncercie. Jeżeli zacisnę mocniej i szarpnę, to mogę wyrwać. Skąd miałaś to stare zdjęcie? Kto? Nie sięgam, nie wiem. Masz godzinę, żeby sobie przypomnieć.
한편 그레타 옆에 킬러가 함께라는 사실을 모르는 카밀라. 나름의 이유가 있을 거라며 발길을 돌리려던 그때 Kowalikiem siedział niejaki Robert Bończyk. To specjalista od mokrej roboty. A w celi siedział Marek Skalewski. 이제서야 드러나는 킬러의 정체는 로베르토 본치크. 며칠 전 살해당한 로만과 청부살인을 폭로한 스칼레프스키 모두 교도소 동기였던 것. 이렇게 된 이상 극단적 선택으로 위장된 누군가의 사주를 받은 죽음이라는 추리로 이어질 수 있었고 Borys Gajewicz, prokuratura Warszawa Śródmieście. Szkoła na Wiśniowej. Świadek Kamil. Tutaj tego prokuratora. Sprawdźmy aktywność tego Bończyka w necie. 스칼레프스키가 극단적 선택을 하기 전 가이비치와의 면담을 가졌다는 사실까지 알아낼 수 있었는데요. Nawet o tym nie myśl. Strzały z bliskiej odległości, ale nikt niczego nie słyszał. Według mnie to jest zabójstwo na zlecenie. 그런데 문제는 가이비치가 스칼레프스키의 담당 검사가 아니었다는 사실. 서둘러 검사를 소환하게 되죠. Jestem o coś oskarżony. Kilka tygodni temu odwiedził pan niejakiego Marka Skalewskiego. W zeszłym tygodniu znowu się pan do niego pofatygował. Mógłby pan powiedzieć, czego dotyczyły te wizyty? Nie mogę powiedzieć. Nie prowadził pan jego sprawy, a 포기를 모르는 계속되는 추궁. 결국 알렉스에 대한 이야기부터 난데없이 날아든 사진까지 모든 이야기들을 털어놓을 수밖에 없었는데요. Który ktoś kilka dni temu podrzucił Grecie Rębiewskiej. I od początku. No co jest? Jedna mieszka w Białymstoku, druga w Szczecinie. Włącza się komunikat, że jest na półrocznych wakacjach w Indonezji. To tutaj. 현재 본치크가 아지트로 삼고 있을 만한 후보지를 찾을 수 있었죠. Dobra, wchodzę. Tomek. 혹시 모를 상황을 대비 지방과 후문을 동시에 살피는 투트랙 전략이었는데요. 그런데 잠시 후 F należące do... Tak, Agnieszka? Auto ławniczaka było tu przed chwilą. No ale dlaczego mnie nie wołałaś? Tomek! Policja, Tomasz Daleski. Jak pan się nazywa? 이렇듯 극적으로 위기를 모면 Znaleźliśmy pani męża. Żyje. 길고 길었던 악몽으로부터 마침내 벗어나게 되죠. Musisz tu szybko wracać. Mamy do pogadania. 그리고 며칠이 흐른 어느 날 Ja się nazywam Alex Gajewicz. Na basie Sylwia Leśniak, wokal, muzyka, gitara wiodąca. Świecie Szymon Adamik. Co? Świecie Szymon Adamik. Oni się nie pomylili. Co? Oni się nie pomylili, rozumiesz? Podpisali Adamiuka jako Jacka. Oni dobrze podpisali te zdjęcia. Jacek cię okłamał? Odbierzesz dzieci ze szkoły? 지금의 상황을 정리해 줄 수 있느니 시몬의 어머니뿐이었고 Dzień dobry, pani Adamiuk. Pani Adamiuk, jest pani tam? Szymon jest za granicą, już mówiłam, proszę stąd. Jest teraz w szpitalu po operacji. Może mnie pani tam zawieźć, tylko się ubiorę. 그동안의 단호함은 온데간데 없이 그녀는 당황한 기색을 감추지 못했는데요. 그런데 잠시 후 얼마 전 다녀온 휴가지에서의 사진들로 가득 차 있었죠. Często
To się widywaliście? Jak tylko się dało. Postanowił, Szymon chciał mnie ratować. Byłam chora bardzo. Po śmierci tego chłopaka Szymon zmienił tożsamość. Zdobyć pieniądze, no. Ale potem już było za późno, żeby się z tego wycofać. Wszyscy za to zapłaciliśmy, ale najbardziej zapłacił on. 선택의 여지가 없었다는 어머니의 항변도 잠시 이것만으로는 산산조각난 퍼즐들을 도저히 맞출 수 없던 그레타. 결국 지미와의 만남을 청하게 되죠. O co w tym chodzi, Jimmy? Greta, oszukali nas wszystkich. Kto? Po co udajesz, że niczego nie pamiętasz? Dobra, wiesz co? Czekaj, przecież byłaś tam. Przysięgam, to był wypadek. Kiedy nagle wpadł tam Jacek. Zajebałeś mi piosenkę, chuju. Masz kurwa wrócić na scenę i powiedzieć, kto tak naprawdę jest autorem. Komu niczego nie zajebałem. Tylko jedno spojrzenie to plagiat, a ty zrobiłeś z tego gówno. Mówię prawdę, Greta. To był wypadek. 설령 고의가 아니라 하더라도 지미 때문에 야채코가 목숨을 잃은 건 자명한 상황. 자연스레 알렉스를 죽음으로 내몬 것도 지미의 소행일지 모른다는 추리로 이어질 수밖에 없었는데요. Czy myślisz, żebym był w stanie zabić dla jakiejś piosenki? Nie wiem, Jimmy. Zrobiłem w życiu wiele głupot. Ale nie tak. Obejrzyj nagranie jeszcze raz. 그런데 유래를 찾아보기 힘든 메가 히트곡 단 한 번의 시선. 이 노래와 관련된 이들 모두 죽음을 맞게 되는 어처구니 없는 상황이 발생. Nie, te zbiegi okoliczności to mnie wykończy. Porywacz zabity, porwany, odnaleziony. Muzyk po prostu sam wszedł pod auto. Ale za bardzo się w to wkręciliśmy i... A ja wiem, gdzie trzeba patrzeć. Gdzie? Jutro ci powiem. 유 며칠 쉼없이 달려온 두 사람에게 지금 필요한 건 잠시의 휴식이라는 생각 때문이었는데요. 그동안 뒷모습만 찍혀 있어 전혀 신경 쓰지 않았던 의문의 존재. 다음날 남편의 입을 통해 진실과 마주할 수 있었죠. Przepraszam. Nie potrafiłem ci powiedzieć prawdy. Jak zobaczyłem to stare zdjęcie, zrozumiałem, że nie chcę tak dalej żyć. A Sandra to wykorzystała. Jimmy zrzekł się autorstwa. Obiecałam, że to załatwię i załatwi. Przemyślałeś moją propozycję? Tantiem się dziedziczy. Po śmierci Jacka może mieć pełno... Mój ojciec jest pierwszy w kolei. 문제는 부녀가 서로를 극혐하고 있었다는 사실. Znam ludzi, którzy pomogą wyrobić dokumenty. 시몬이 야체크의 삶을 대신 살아감으로써 산드라는 막대한 저작 권료를 챙길 수 있고 시몬은 어머니의 수술비를 mary날 수 있는. To jak będzie, braciszku? Mieliśmy milczeć o śmierci Jacka. Spotkałem cię we Francji. Nie pamiętałeś, że już kiedyś byliśmy razem. To nie był przypadek. Przepraszam. 시몬의 입장에서 차마 거절하기 어려웠던 은밀한 제안이었는데요. Jakbym cię już kiedyś spotkała. Niemożliwe. Jacek, co się dzieje? Co? Natychmiast, proszę wyjść! 산드라의 입장에서는 언제 기억이 되살아날지 모르는 그레타를 지속적으로 감시할 수 있는 기가 막힌 신의 한 수였던 거죠. Dziękuję. Te ciągłe wizyty bez zapowiedzi stają się męczące. Miałaś rację, wiesz? Ja naprawdę nie znam Jacka. I nigdy nie znałam. Bo przecież nie byłam żoną twojego brata. 남편과 그의 어머니의 증언에 더해 지미가 제공한 결정적 단서까지 모든 퍼즐이 완성되었음에도 여전히 모르쇠를 시전. Nie muszę tego słuchać. Aleks Gajewicz, Sylwia Leśniak, Szymon Adamiuk. A ta odwrócona to ty. Nawet jeśli to chyba nie jest przestępstwo. Sandra zginął tamtej nocy po koncercie. A pożar pomógł ci zatrzeć ślady. Znaleźli winnego i sprawa ucichła. Zabiłeś mojego brata Jimmy. Zmusiłaś Jimmy'ego, żeby oddał ci prawa do piosenki, a członkom zespołu zapłaciłaś, żeby siedzieli cicho. Dziwne, co? Że wszyscy, którzy znali prawdę, nie żyją. Masz naprawdę bujną wyobraźnię. Kto ci to zlecił? Że wygadał się facet, któremu to zlecił. Czego ty oczekujesz teraz? Co, że nagle się przed tobą otworzę, wyspowiadam? Nie wiem. Bo nie wiem, naprawdę nie wiem, po co tu przyszłaś. Z czym? Myślisz, że uwierzę osobie z zaburzeniami pamięci? Jimmy dał mi nagranie. Chyba słyszałaś, co mu się przydarzyło, prawda? Mnie też próbowałaś uciszyć. A ja wciąż czekam na dowód. Od tego jest policja. Przepraszam, że cię nie uprzedziłam. Wypadek, gdybyś w przyszłości chciała przeinaczyć moje słowa. Wybierałem się dzisiaj do pani. Musi mnie pan wysłuchać i mi pomóc. Skąd miałeś to zdjęcie? Nie wiem. 이렇듯 환상의 호흡을 자랑하며 15년간 이어온 산드라의 범죄 행각을 종결. 다시금 일상으로 돌아갈 수 있었는데요.
문제는 또 한 번의 반전이 기다리고 있었다는 거죠. Na wernisaż jeszcze za wcześnie. Chciałem, żeby pani to zobaczyła. 그레타에게 건넨 건 다름 아닌 알렉스의 일기장. 모든 자세한 내막이 담겨져 있었는데요. Wiedział pan od początku. Nie wiedziałem, że to Sandra wynajęła Skalewskiego. 딸아이를 죽음으로 내몬 이의 정체를 밝히겠다는 욕심. Zapłaciłem chłopakowi z fotolabu, żeby podrzucił pani to zdjęcie. Odpisał to drugie zdjęcie, na którym Alex jest w ciąży. 이 사진 한 장으로 수많은 이들이 목숨을 잃게 되는 어이없는 결말. 진짜 죗값을 받아야 하는 이들이 버젓이 활개를 치고 다니는 현실과도 너무나 닮아 있어 더욱 소름 끼쳤던 작품. Zrobisz zdjęcie? Okej. Jeszcze jedno? 단 한 번의 시선이었습니다.